ni rong nuk tong khana hor tinta o ba sawe ang tok sarok soi ma tong ha pura tui loin pe bela hasin ni nok rok ni rong nukoi tong khana he nagi syntax rok pura goi rok sima tong se tui ni karon ni kopongoi nai nagi ang hingke ni rong non tabok sini nok bisingo hawi phunung nai di nok sing pura tui dil nai di nai begera di asuk lengka sing pai siwa sini nok singo nai di hi cylinder rok kopong si tong siwa hi ang roi ne mani kopong jak si ayang ke phataro ule pura ban tola tongmani ban pura loin paila ha kereng spai siwa nok bai si ulai cylinder asuk heleng susuk sing pai siwa kopong sawi ulai mai mi sungma rok pura ne loin pe jak tui nai tongi hi ang nok sing hawi phunung pinai firis rok khakas tisai maro lai siwa asuk tui loin pe bela ha ulai nai di pura nok singo hi omoti hai tui lomani tag ni bosoron no wai ni yang paijak ni rok nai tongi ang te bu phunung pinai nai di hi phataro nai di pura tui loin pe bela ha nai di asuk dorong pe bela ha ingke ulai nai di aga yang maran ding thangai sini ayang maran di tui toman ding thangai sagai phunung la ha ayang nok las diging omo hungke yang hungke maran di ulai omo hungke tak yong trong ni nok pura loin pe be ha ni rong nugui tong khana pura loin pe be la ha sini sai dor kho loin pe be ha ulai hi nai di hungke pura mai rung rok kha do kopong tong ba si loin pe be bai hungke tak mai temano sungui sanai bosa seng hapar thak jak ni rong nugui tong khana nai di hi jot to nai di busuk dorok ke tui pura plat chai pe la ha ni rong nugui tong khana busuk tui bangai phaikha ni rong nai di busuk tui bangai phaikha lai nai di omote ai khen tui ba bang phai u boson ni duibar tak bai hingke tui bang phaiman nai di nok rok bahai ke loin pe bekha temani karon lo hingke biri si wati phai hangke si ki si open si khai roya temani khai roya mane wati phaila ha mane current to thang pai nai parawo current thang paila hangke biris te open khaimalia ti samalia hangke o biris ti sajaya je tong sagle sini nok rok longoi chung ha ke thui si mat nong ne ho mai boro Swngsa sinai temano tui nung sinai boro thu sinai boro asok tong sinai boro rokoi tong sinai hapar si thak jang si ni rong nugoi tong khana pura lama o si walk rong hi khai maro lai pe siwo pura jaga skri khan nok pura tui dil loin pe jagule nai di ni rong no phunuk tongo hingke je biriso samung khaine kormosari rong no ang sauni musugo asuk wati phaimani siwi si tongo hingke borok pura no open khairo nangmani biris open khayani karone ne sini tak hake loin pe bela ayang ban si tongo do ang no sak phunung nei le ban si tongo ayang pura ban bai nok pura soman nung paila ayang ban khongnui tongo ka hake nukli ang nai sal ni mang pliwo phadi ang no phunuk pinai ni rong nuk tong khana walk rok pong sung lama o se khai maro si hingke ang rong no ule nok rok nai ne di yong soni nok rok pura bahai ke ne tui longoi pla chai pe bekha hingke nai di ule pura ang no phunung nai je video soya sak nai tong di te ba ang phunung nai ni rong no biris digingo thangai bo ang phunung nai hingke log rok ang tak biris diging thang tongo ni rong no biris diging thangai sini parani biris diging thangai sagai phunung nai ni rong je video soya sak nai tong di ulai nai di biris rok pura biris sakase ang sagai phunung tong ha bahai ka loin pe bekha ulai nai di ayang ke SPU camp ni rong nugui tong khana ge SPU camp rok pura loin pe bela ha ge ulai nai di biris tola sing bahai ke ne tui thangkha age busate te ke tui thangai tongmani si tabong belai tui potong paila ha pura nodi hai ke si nuga tong si nai di pura plat chai pela ha nai di ulai
nirok nugui tongkhana naidi busuk tui kotong kha naidongni je video soyasak naidi nirokno je sak phunukma sak phunugui tongo naitongni naidi asuk dorong pailha pura nog rok hake lompai belai ha naitongni hingke logerok nirok je video soyasak naitongmani bang belai hambai je nangma sak nirok share khailaidi jotono no phunukbai di busuk para sini hake lointong chwng je phoi aimani mukhang khorang suya khe ma tonglaikho tui rok bo kaham kwrwi kha pura naidilai ke je nirok video paisak naitongmani bang belai hambai hingke nirok nuk tongkhana sini nok hayama khe tongmani sano tui lompai belai ha hingke nirok no teibai sa haino hai pai playa hambai tei khulumung next video malai lepis nai jotono no hambai.